Sheachtain na Scéalaíochta an deire Sheachtain seo. Sheachtain iomlán in inhéantar ceiiliúradh ar an áiliochta bhainint le scéalta a riint le na chéile. Tá téama speisialta ag buint leis an bhéile im mbliana, a haghlaigh do ghabhain, agus thug mac cuairt ar scoile sa spidéal le labhairt le daltaí ranga trí faoin rólatá ag an Scéalaíocht is saol na naoine óga. Is féidir scéal a léamh, is féidir scéal a scríobh, is féidir scéal a insint, is féidir scéal a clostal, tugann scéal ólasúin. Is scéal maithan le tá chuirsí sláide dinta na charachtar agus an siomh ina bhfuil siad. Is sprálam nuair tá plota simú is scéal agus go tú ná leanant a thús go deire. Is sprálam na scéalta i insint má bhfuil má chráinní nua an tíim faoi nuair bhí má bháthair nua athair beag. Agus freisin is málam na cuide a insint má bháthair fúmsa nuair bhí mise níos óige. Nuair tá mé ag éisteach le scéal nó ag léamhscéal, tá mé in an hailú go bhfuil mise sa scéal. Ní léon ábhar is héise bheith labhairt leis na daltaí seo gur leis luach faoí an Scéalaíocht, a chabhraíonn linn cumarsáid a dhéanamh le na chéile ar bhealach crothathach, agus tuiscin níos fearr ar an domhain thart timpeall ar na orbrit mar sin.